bomme le bontate sepheo se re tlileng mona ka sona ka letsatsi lena ho etsa mmoka ona wa baphatlalatsi ke hobane re wetswe ke tlokotsi ya dikgwedi tse tharo ho tloha ka di-10 tsa October ho ya January ka di-4 ho na le basebetsi ba tlabe ba sena moputso o kenang ka hara malapa a bona. Ka hona re kopa ho mmuso o tswang ditulong le o tlo kena hore ha ba re ele hloko. Ka hara ditaba tse tsa rona re kopa hore ho kile ka ba le feme ka 2005 ye nngwe hathetsane mona e kileng ya phallelwa ho na le bothata bo tshwanang le bona le rona re mmuso o kwa re shebe ka leihlo le leng hobane ka rona bophelo bo teng ka hara naha ha re le siko le naha ha e phele. Basebetsi ba difeme ke mokokotlo wa naha ya Lesotho. Fela re bona mmuso o iphapanyetsa ho ntsha polelo ka basebetsi ba difeme. Re eme mona re le basebetsi ba company ena fela ha se rona fela ba na le tlokotsi e jwalo. Empa ho latela rona re bangata jwang re la ra utlwa re tlameha ho etsa setshwantsho se tshwanang le sena. Ke eme mona ke tlo kopa bophatlalatsi bo re mo bomme letsatsing la kajeno hore ba ke ba kope mmuso hore ha o etsa melao o ska etsa melao o kwallang basebetsi ka thoko. Mohlala hona jwale mohiri wa rona o re ha ana bothata ba hore a ka re fa ditjhelete tsa rona tsa dilemo ya re ha re ya hae nako eo re yang hae ka yona ebe re tla sebedisa tjhelete ena. Jwale bothata ba hae ke ba hore o re o tla ba tlola molao ene molao ono a tla ba o tlola ke molao o entsweng ke mmuso ona. Hobane ka nnete hodima boshodu bona bo sentse bo le teng bo tlo eketseha ho feta ha o sheba batho ba dikete tse 3 le 700 ba lo dula hae.